Kada idemo napraviti visoku gredicu, napravimo grane, lišće, kompost, sve tu. Međutim, ako želimo savršeno kontrolirati vlagu, točnije imati savršenu ravnotežu u našoj visokoj gredici, potreban nam je jedan poseban sloj. U ovoj epizodi ću vam pokazati kako da napravite neuništivu visoku gredicu. Moje ime je Dejan Šimić, ovo je Ključ 13, jedina emisija na svijetu koja odgovara na vječno pitanje što je to ono za ono. Odmah ćemo na početku krenuti sa jednom čudnom riječi. Kaže se hugelkultura. Radi se o sljedećem. Kada tražite neku visoku gredicu kako da se napravi na internetu, sigurno ćete naletiti na ovo i ljudi će vam pokazivati taj hugelkultura. Ja ću vrlo jednostavno objasniti. Radi se o sljedećem. Da li želite napraviti visoku gredicu koja je fiksna dole na zemlji? Da li želite napraviti samostojeću? Da li ćete kupiti neku gotovu? Uvijek će se desiti jedan problem koji ćemo mi pokazati kako da riješite. Međutim, da razumijete šta znači hugelkultura. To znači da ćete uzeti stare panjeve, da ćete uzeti stare grane, da ćete uzeti lišće, travu osušenu i tako dalje i složiti u određene slojeve koji vam oni pokazuju i onda na kraju tek staviti vrlo malo zemlje. Ideja je sljedeća, da ovo sve dole služi kao budući kompost, drugim riječima da vaša visoka gredica ne morate ju ponovo iduće godine puniti sa zemljom, ponovo dorađivati i ona će konstantno vama davati kvalitetnu zemlju i omogućavati vašim biljkama da fantastično rastu. Međutim, u svim tim tehnikama, kasnije kad budete gledali po internetu i vidjet ćete rješenja, ljudi su shvatili da se dešava jedan problem, a to su kiše koje nastanu, napunit će, pogotovo ako kupite ove zatvorenog tipa, napunit će vam taj visoku gredicu, točnije to je sad postane rezervar. Napunit će vodom i nastane višak vode, nastane veliki problem. Drugim riječima, ne želimo naše biljke da stoje u blatu. I ako nastavite dalje surfati, vidjet ćete da je puno njih rješavalo problem sa viškom vode u takvim situacijama tako što su sve zatvorili u najlon i onda su probušili rupu sa strane i stavili su cijev. Međutim, to rješenje baš ja sam probao ne drži vodu kako bi trebalo i ja ću vam pokazati jedno puno bolje rješenje. Radi se o tome da kupite rubber seal od Bizona i možete napraviti bilo koji prostor bazenom. Znači bilo koji. Da li imate metalnu gredicu, da li imate drvenu, da li je kombinacija drvo-metal, da li hoćete od kartona da to napravite. Od kojeg god hoćete materijala moći ćete napraviti bazen. Drugim riječima, kao što možete vidjeti u videu, ja sam sastavio daske bez veze. Daske imaju rupe na sebi, daske su nikak. Samo sam zašarafio, sklopio sam da imam dobijem nekakvu visoku gredicu i uzeo sam i namazao sam rubber seal. Jedno mala napomena za sve koji ovo prvi puta budu radili i koristili rubber seal, kada ga budete promiješali, kada dobije boju čokolade, onda je idealan za namazati. Ako je onako crn, onda već ulazimo u situaciju da se počinje sušiti. Znači uvijek ga dobro promiješajte prije nego što ga počnete mazati kistom. Da bi napravili visoku gredicu, neće vam trebati puno materijala. 2 euro palete, malo dasaka, rubber seal, par vijaka i to je to. Poslije nevremena, a joj, bazen je prva liga. Inače na uputama vam piše da se mora sušiti 12 sati. Nažalost, u mojoj situaciji kada sam ja ovo snimao, 3-4 dana zaredom su bile svakakve divlje kiše i kao što možete vidjeti, čak prvi sloj je držao fantastično vodu. Ja sam imao bazen unutra, imao sam problema da čekao sam da osuši se i to, da izbacim vodu, da namažem drugi sloj. Kad dođe do sastavljanja same gredice, vrlo jednostavno, prvo sam odneo 2 palete euro, postavio ih paralelno, znači uzeo samu gredicu koju smo napravili, znači namazana je sa rubber sealom, dovezli ju, stavili na te 2 euro palete, zašarafili sa vicima da se drži čvrsto. Međutim, savjetujem, zato što će se uvijek desiti da će se neko slučajno nasloniti, stavite između 2 grede još neke komad daske, čisto da drži, da ne dozvoljava da ona počne sama od sebe se rušiti lijevo desno. Nakon toga probušili smo 2 rupe Fi 20 promjera,
koristili smo cijevi, ja mislim da je to peštan, vargo, ne znam kako se zovu, te zelene cijevi, nabili smo ih unutra, cijevi su prethodno izbušene sa manjim svrdlom, znači da može pouzeti vodu ne samo sa kraja, nego da može sa bilo koje strane. Savjetujem da napravite od komadića drveta jedan graničnik. Drugim riječima, da ne bi cijev pala kada budete stavljali ostale materijale, kada budete slagali slojeve, da ne bi stisnulo i ona pala dole, tako da stavite samo nekakav komadić daske da drži cijev u određenom nivou. Nakon toga ja sam stavio suhu travu, nažalost više nemam grana i takvih stvari. Ono što savjetujem da stavite na zadnji sloj kada složite travu i nabijete, stavite slobodno karton. On će vam biti odlična barijera i nemojte se bojati, neće ništa se desiti, on će se isto polako raspasti. Savjetuje se ako to radite, ako stavljate karton, da izbjegavate kartone normalno sa selotepom i sa nekim velikim reklamama. Neka bude najobičniji karton, idealan je za takvu situaciju. I sada stavljamo zemlju koju stavljamo drastično manje. Nakon toga normalno posadite sve što želite, sjeme da ćete stavljati ili ćete posaditi direktno nekakvu rasadu i dobijete savršenu, vrhunsku, visoku gredicu koja će vas poslužiti jako, jako dugo. Prva prednost ovakvog tipa visoke gredice je ako koristimo rubber seal, automatski smo napravili vrtnu gredicu koja minimalno će raditi 20 godina, što je ogromna ušteda u materijalu. Druga stvar je to, ako obratite pažnju, pošto smo napravili sistem koji će automatski izbaciti višak vode, to znači da naša biljka će biti uvijek osigurana voda, s druge strane ne znam koliko da padne kiše, automatski će biti izbačena van iz sistema i ostaće opet ona količina koju smo mi odredili koja je zadovoljavajuća našim biljkama. Tako da i ovim najvećim sušama ne morate se brinuti, jer imamo sada tampone složene, znači sama zemlja, kartoni, grane, lišće, i kad to sve stavite ispod, voda će biti zadržana i praktički će biti osigurana i čuvana za našu biljku. Tako da je to velika, velika pomoć. Ono što ću reći što nećete primijetiti, čak ne piše ni na službenim stranicama i tako dalje, a to je kada napravite površinu i kao što možete vidjeti, ja sam namazao paletarac, pravim ponovo od palete stol radni, namazao sam gornju površinu sa rubber sealom i nakon velikih temperatura možete slobodno staviti ruku, nikakve fleke neće ostati na ruci, niti će se zalijepiti na nekakav predmet, niti je ljepljivo, ni ništa, ponaša se kao da je prirodni materijal. I sami ćete vidjeti na službenim stranicama da piše da je rubber seal napravljen na bazi vode, bez otapala, bez hlapljivih organskih spojeva i netoksično. Što je super jer nam govori da biljke ne uzgajamo u nečem što je otrovno. Ja ću staviti na ekran da vidite koliko benefita ima. Jedan od vrlo zanimljivih je da sol ne utječe na to, korozija ne utječe, nećete imati problema sa UV stabilizacijom, drugim riječima da ga sunce promijeni njegova svojstva pa da sad morate ponovo mazati ili ne znam ja šta. Tako da je, kada gledamo, proizvod je fantastičan i pošto imamo jako veliki rok koliko možemo ga koristiti, osobno ga savjetujem ne samo za ovakav projekat kao što je visoka gredica, ako imate nekakvu situaciju na kući da imate nekakvih problema da vam na krovu negdje curi slučajno voda pa znate da se tu sad negdje provlači, fantastičan proizvod, lagano, vrlo jednostavno se namaže i može vam zaštititi i napraviti odličnu barijeru da vam voda ne pravi problema. Klupice na prozorima i tako dalje. Znači, nema gdje ga ne možete koristiti, a ono što sam sad malo prije rekao, nećete imati problema sa mirisom. Vrlo je kvalitetno napravljeno, znači izuzetno dobro dobijete spoj da je to nešto nevjerovatno, kao što možete vidjeti na prethodnoj slici kad sam dobio bazen. Znači, samo nakon prvog sloja već je kiša bila zaustavljena i dobili smo bazen. Evo, nadam se da vam se svidio ovaj mali projekat. Hvala svima što ste odgledali do kraja. Doviđenja i vidimo se u sljedećoj epizodi.